Halo teman-teman Teknorev, ketemu lagi dengan gue Andri. Di video kali ini gue akan mereview sebuah keyboard lagi nih. Kalau kemarin kita udah review keyboard dari Armageddon SMK 2C, nah sekarang gue bakal nge-review yang full keyboardnya nih. Daripada penasaran, langsung aja tonton yang berikut ini. Nah, sebelum kita lanjut, nggak bosan-bosannya gue ngingetin kalian buat subscribe channel ini dan nyalain lonceng yang ada di sampingnya, biar gue semangat terus bikin konten-konten yang menarik. Nah, pertama kali gue lihat keyboard ini tuh, kesan pertama tuh menggoda banget ya. Apalagi harganya juga masih masuk kantong para pelajar dan anak kos di negeri kita tercinta ini. Dibanderol dengan harga 400.000 kurang 1.000 perak, keyboard ini menawarkan build quality yang oke, kokoh juga berat nih. Karena bahan atau material keyboard ini ada steel atau besinya di bagian atas keyboardnya. Di samping itu, keyboard ini juga menggunakan switch OTEMU yang berwarna blue. Hasil ketikannya juga oke dengan lifespan 50 juta cycle, dimana katanya sih bisa bertahan sampai 50 juta kali ketikan. Udah gitu, keyboard ini juga memiliki bodi yang sangat ramping nih ya. Ukurannya tuh cuma 124 mm dikali 436 mm dengan keycaps yang slim, membuat keyboard ini menjadi lebih tipis dibanding keyboard mechanical pada umumnya. Dan menurut gua selling point dari keyboard ini tuh ya nggak lain slim profile-nya, yaitu menawarkan keyboard yang sangat ramping tadi. Nggak seperti SMK 2C, keyboard SMK 6C ini adalah keyboard full ya, jadi memiliki lebih banyak tombol atau switch. Di mana keyboard ini memiliki 104 switch, membuat keyboard SMK 6C ini lebih panjang tentunya dari SMK 6C. Oh iya nih, masing-masing dari switch keyboard ini memiliki LED alias bisa nyala. Tapi sayangnya satu switch ini warnanya tuh nggak bisa berubah-ubah. Cuma mode LED-nya aja yang bisa kalian ubah-ubah dan namanya itu 9 backlight effect. Nah, ini kayaknya cocok banget buat kalian yang suka dengan kelap-kelip warna-warni gitu. Untuk kalian yang penasaran sama suaranya, mungkin kalian bisa dengerin suaranya berikut ini. Oh ya, selama gue menggunakan keyboard ini tuh gue ngerasa nyaman banget, jarang banget ada miss gitu. Atau apa karena keyboard ini ada anti-ghost-nya gitu ya, sehingga gue nggak nemuin miss ketika gue ngetik. Gue juga masih belum paham nih apa keyboard ini memiliki fitur anti-ghost ini, karena di spesifikasi gue nggak nemuin atau ngebahas soal anti-ghost di keyboard SMK 6C ini. Satu yang menurut gue kurang suka dari keyboard ini adalah masalah brandingnya aja nih, yaitu tulisan Armageddon di tombol shift yang terkesan maksain, dan juga tulisan The Ultimate Gaming Gear di spasi yang fontnya itu ngingetin gue sama film Spider-Man. Tapi sebenarnya sih ini nggak masalah ya, nggak ngaruh juga ke performa. Kalau kalian yang mengutamakan fungsi ya nggak jadi masalah. Dengan harga 399.000, kalian juga bisa dapat gratis mouse ASIC 7 selama persediaan masih ada tentunya. Nah, link officialnya gue sertain di deskripsi, jadi yang minat bisa langsung aja beli di sana ya. Armageddon menawarkan garansi sampai dengan 2 tahun, jadi kalian bakal tenang lah kalau pakai keyboard ini karena cover garansinya cukup panjang menurut gue. Tapi kayaknya jarang sih ya keyboard itu rusak. Gue juga kalau punya keyboard tuh kayaknya jarang banget, malah belum nemuin keyboard mechanical gue rusak. Lagi pula kalau kalian nemuin barang baru beli terus rusak gitu kan, itu mungkin kalian dapet barang yang cacat atau kurang bagus aja. Oke, cukup sekian aja video review dari kita kali ini. Kalau ada pertanyaan seputar keyboard ini bisa kalian tanyain di kolom komentar.
Insya Allah bakal gua bales kalau memang nggak ada kesibukan ya. Seperti biasa, jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel ini biar bantu channel ini semakin berkembang. Gua Andri pamit undur diri. See you next time. Salam Teknorev.